Wakisii. Mumesikia kuhusu NDIZI TV? NDIZI TV. Go yourself into the YouTube and check out NDIZI TV. You know what we're talking about. Kama wewe ni Mkisii na hauja subscribe ndani ya NDIZI TV. NDIZI TV. Una mchezo sana. Abatota barega tata. Chionera iniechiga internet ye. Kaibona abantu bakuja ba download iga. Mwana lisogote iga murigiriga ngebusu. Hangino. Abana batata bako mwana bnojo. Rakiri kaki. Tawango. Ambiana baba uko amanyiri. Tinko maiti. Aningo. Karandikere libo. Abarende. Piyole baba. Smile yako. Patirenda aningo. Toma yetipi. Ya kirenda. Nyorango obugimo bwa kare kero kwarengo mwana. Beto mwana ngotara na arenge patirende ranginyuri ano yomo chumbe. Ano muista tatu asoma naye. Ise igoma yetego nyango muise igoma tu amanyari bite bingega. Igoma tu. Ekera togo soma ngukoro di pigari. Naye. Tata ekobwata yani na gwarule sari poka. Nabwataki. Bono ni kware kubeto mwana li kware tata kwa kabekirwe satia nene. Kwa kabekire yanga. Kwa meta kwa beke. Lakini nende. Mbia kwa nginyoro manyete nende kwa chuka checho mwana impombo tata. Kumbe nyasaye tata ngo tonare. Na change. Ago cheche te babuli bia. Na change bia usina change. Ole bia ni kanyetega. Chisi mechi internet yesi mienka abatoto tata bale maba ya. Nende bakubweka ine bwana. Bana ngai bana download. Trocho mnabati jimbato. Ino nyorete riri una tukware kongera riri roche gari. Paulina. Abandu chukua chitokama. Buchu. Tata ole bia. Na rina beire. Oro mwana umuya mwana geboko tata. Lakini oma etengu ashitokango. Kwango serete nji. Yani akero kwa ntebe tinga unganye nkore skuru arafu nyome. Yani okungwe togache kwa nyome mwisiko Bochaberi. Bochaberi nche tata nche Bochaberi nyomete Bochaberi kese Bochaberi nganyomete. Bochaberi omo ako nyomete. Bochaberi ngikokora Bochaberi ncho manyita achita kangasa iga. Nini nche Bochaberi timanga na ya pini nganyomete rande nisiko tamete kene Bochaberi nchi tikwa ndimba tibokungu. Ya Bochaberi bono ningasori. Bochaberi ne jirani oyungu mubutesi go bwagira. Mubutesi botuko soko mubutesi. Endo tikana mangana Bochaberi bono manyite bono likwabeire aye nayo mukungu manyite. Aye nayo mwana manyite bono. Njoma ete kware gocha konyoma bono nabonare ko mukungu omuya bono nombo nigano nyoma. Ya bono chinga kichari kesa bono na bere keboko. Mete nombo no nyoma chiange chiga nkwenda nche. Kasi bege. Chinchare chiga mbutore. Etukindu usiga narinda gwenere bono bamuka. Aye bona aye tia bono kotebiga baba. Aye bono iga nari gwikira maisha are chonjo. Bono igo manyite mukungu ori mete binto biro anyetari ngo jana bacha iga nanyo kubutira abantu mbengenta. Because inkuigu moseri kintu kyambara ngo moseri. Kyotanya ko moseri. Bona abina gwachira aina yako exhibit. Exhibit Njenaikomete intageti bogi mabori boko nyakwenda go nchikwenda mugondo no roche kieni kyani. Bono ayi mwana timangana go chikwe. Numete ko bate computer. Computer na bo. Eja ebekira mbere no nyanjite. Ebekira boke sukari. Bono ayi mwana tekito bono ko bange ka. Patumpa igwa. Ya mbai. No. Ayi no mwana. Yale ngichoko kesu mero baba. Osubati oltin como takauri no monto go onkorata mangana mange na buga mangenta butuko kabga ya yati tiko itira tigo mwana che bati buna yega motebi ya na nyoru mwana buna yega mwana ubati bintebi kimatata igo bono no ancha wanyome na inde bono toira ni amapenzi ali ama mwana ngo nyomba tato mwana uri tibi mwana boxa mwana bietata umwana na boso ne tata ngiye kokoria bono Bochaberi araisa gocha sai boni iga ngiarate Bochaberi ngo mugwete mwatiga murteise buse aguse akwe lakini unga akora goita sana ta konya rori ngo uri ni ngo gocha ne pretend ya saba tori ta konya ru no musibati bwate birecha
Nando no muntu murita konya nda isiku mungoroganyirase. Umbono nguri ukona senda sega aso mu baby. Umwana umbuka. Orito ko mukona senda bwana. Igo bono ngaito gocha kwenda kugorobori. Tochikumenyana. Bona aye baba tigobono gwikira. Umanyite sati no ndoje kimnanje chitiri. Ai. Naenda kwanza ndio kungankwarwara. Na rwara bone na chaka kwenu mu bisubati. Bangu sango bya. Yani ne kwarwara metenka igo. Aye bono tigango tebi na konyomire. Mushite go mwesakane nke yo sumusubati teyo go kuntantanya. Tigango tebiga nande kerori tukoria ikira babu no riga tigango tebiga. Aye no mwana nkumugi kurwane taxi. Kumugine taxi. Kwire gitare orari gitari tuchikomenyo tugende ndakurugari nyumba kibwanji tenkiye go yani ntete nyumba eyo kombekere TV ali ebirogo nyumba nega arafu ebirogo mbiro byache biye tobike nyumba biro karansega bakachi nyonga chatu arafu bono TV togorerie nene tokorabe ko musikiti waratenga nyumba ego tomugoji ujero mume bona aje tigango tebiga bona aje ne batyo kwawera bona igo manyitene ne atwarire binto kwarorire bon example mete kwarorire example brandega embe ko ngakengia yabwe hay mugirai tigira na gure bi bona aje tigango tebiga ni gonte gitiko kwira na kurugari tugoroboremo twagache nyumba ingia ugese ko takora so kubeke ge TV Chuisikora ya itensa mage TV ara samari. Nando bro rega kuire potiki no mete potiki. Na yenko boy kabisa iga. Senti anga bono mbwene. Ikenyaso kubika iga. Kwanga busa ige tukiyamano ngobuse na atore stress nyinga baba. Musubati oli okoreiri sana. Oli no monto morire. Kwa mwamire. Njomete ingogenda nakorosirie ndagirengia. Biriani echi. Chiraiko. Chichabati echi. Chigiridia chokurtani. Engoko gochia nakobekera machamurere bafu. Ndititi gochigotiganga fwa. Aye bono wako. Musubati oli agotigeto. Kaikonyore. Chandegetiga yani ochandegeto mwamite. Paulina kanyenga yora kiri musubati. Hani na korigiri nkaibuka rwara nkarera igonka nyasaya minute yako ngiteri ali elinde soma basani bane nkonyorero nende bona akonyorire nande tiango tebiga baba onyo gukabwate muisio ndoga gukorigereri gamutigane bono kwagwirire gentleman gentleman yeje eka bana gentleman bono ne rumu sa chante getencha Antivirus ngida to kibono gonzale yo mukutana sende ganu mu beiba miyokora Bochaberi poni Bochaberi ko hangiri abo Bochaberi no domini abo kortio morno domini ko Bochaberi mutika rata bona bante bito bitai igwa tura kwana Bochaberi na domini na ba so kesa ba ayo mu baby mete oyabate kwasa ngai kwa rusi esa bono ne kitoka yankora ki Untuk ini kalau le tesa ka kota bangkara raga raga kayete. Bona ngora. Bona. Igo wachira sema. Ya gochanda tikana mwege tukete kiaye. Dan tukora ne pinga na moso me kosa ngana no muite. Mokungu ta ko bwate baka. Konya ra. Mokungu ta ko baka. Abgo. Ko muita de ka yara kwapi. Ay moswat diana titoro moswat yo. Mokore to gender. Atibe ta takano. Ay to kana jugara. To gende. Tigang jokoraga. To gende use. Ke gende. Ta to na ile ndo gochito saburu mwana uyu yani ngokonyo muntu minyoka takurwa sichika sichane charenge mo ata mokonya ta ituga ta robosoku muntu maya gota ko moita kyoko volta no moto mokungu abwate Bochaberi talimo Bochaberi ngo sonanda bara kintalimo be mona na ngage tinchoro kara kuri Antivirus bakacha sinara ko kolegas bakatiringa bakantimbera bakakonya ngasari igara ngono Antivirus yakuri igara no musani Antivirus umusani arakini ngokonyo muntu taigokonyeka nakyokora mu ana mnyokre bo bepitata kana igo Bochaberi nga yari sai sino parabu bachiri no ndomino mato ndomino wa monchiri oso Antivirus bata bana Antivirus nabwata bana giwo koli akora tani ngokwa nje no musani wa Antivirus musani wa Antivirus tuasomete nere karega wewe no nabasani nabasani ni nabasani ngoli ali igo Antivirus nabwata bana ay baba abana ba Antivirus bariga asaba bane
Abaye no yo mona ndurichwa usinoyo. Oyo moigasa abana bane. Abana bana ndibuna baligo. Babwatranete na ngina bagoita antivirus. Ya. Antivirus to amanyite ngano musacha. Kana chite kanyoru musacha ndo ku Bochaberi. Ile talio ka chenjeti. Igo no musacha. Antivirus ya kwa ku 40. Abo moita. Agwa pakogiranga. Antivirus ali kolera. Abwate birukunyu mubere boni ga kirete boni wamo ko sabu yega ngo una rwara. Amo ko sabu yega. Akwira ne ward. Olimbo Bochaberi ne kasi ya Bochaberi. Bono ga kincha antivirus yere na muanchete lakini bono agaika ka antiga. Ratiga. Wanti antivirus? Naende ni muanchete mpaka bono. Saya gini ya na ra ko le ntu anya sa mato ko sa nya sa. Undra go wancho yo ta wanchete ko so ta wancheka. Lakini kwa sangire no nkoro ya na ire taibo. Ngo na ngan kwa anchete antivirus. Nande bado no mwanchete. Ne kwa ta okoroku. Paulina. Jengoro ko Osoro. Kana ko wele tele. Osoro na mari ta maya tayo. Na maya. Ono anchete ndi na mangana mangenda ko tebi. Ngamo na minyo kirna arosire. Obongo bwana bwa korere gasyo konya antivirus baka na arosire bono timbu atinguru na chota makoma konya. Ni motate azure echisanda asali. Bono chigen tukikanda ko tenkilinga ki. Kira temero ko konya antivirus dari ko konya. Katingo ko konya irendo ra konyeke. Kiora oteto onkonya. No anche to konya kae kwanza. Ndete. No anche ko konya. Gada ukuru ku Paulina. Paulina Nyanchama. Tengoro ke Nyanchama. Baba nyagusira ari ku Paulina bana nande mangana achakire ko cheke family mi. Baba nyagusira ari ku Paulina. Onte ando ke Paulina. Paulina. Antivirus ari watoka. Tari bobo. Ya. Tari bobo. Na tari ko tenga singe tuna achakire ku kwanja no na achakire ku kwanja lendra gini. Ngo tabia singe njo. Toro chibindo mbiro rora chiko kora iko sanki muntu tukomira se otanyari kurwa. Bona atikana watoka. Bochaberi go kuruskimioro. Bochaberi nanya ro kuruskimioro. Antivirus ara gutwara bino muboraka. Muboraka ule. Anti ko muboraka. Ara gutware bino muboraka. Muboraka koro limo mojeni. Muboraka ule. No takora muntu ra korore regular. Yani nteto muntu litore nerega. Ama tuko no ngata no 7 times omuntu nyinga. Wale oso kwanya ro ndu kware ko liga yon. Ono tikana nande. Ngai kikere kingori. Chibna ndega. Bantu bansare lieta sana. Ngani mbwate amangana mange kenyoro nga bakungu nini. Na bakungu banganchete. Bona nje. Akintu bwati. No banchete. Toro chukwanja kora kuna ngoro nkoro yomuntu. Na nona nyitalinga nelio agete tukie rangi gete go singira ngikeyo. Kangana go tairi ukangani ngwanjete. Iga tukie nerira gere tunga. Talinga nero. Nelinga ki ikineka mo kia birinda ta ko chenjira kini chipono bunandega. Bari bonse banganjete. Ngo batabinga ki. Kanya. Kera na njinda gete nganje likangwanchu bosaibo. Ono ndata ke ukobolinga ki. Asoko gwanchu ko kwana na gwanchiri. Na ndengo ko konya. Kwanza njengo ko ndubira tago. Kokonya kurwa antivirus. Kokonya to ituna nande bitatu kwanza. Kokonya to ituna Bochaberi. Kwanza ndomiri kwe ko tigeru. Akasini ni gara kirika ko so ama iso na rega wito. Tanko lepe. Alafu nande ngwanje. Wana chi sababu ko koinye. Toro jino na no takiro tige amangana ya antivirus. Igo ngwanje na inchi. Talinga anko go betelio nganchira kinto ko nganje. Bono rende ga kininyare ko kwanje inchi na antivirus ntagite. To kumi. Nonye na watu atebeti kuba barosi obwato na nu. Ba tamete riembra ya tule na bagachago. Konga nga nuto igorere. Na nchi nerule chinga kichiembra taratu. Eto igo egoja. Karo kwa minyoki kuna na kya koro. Bochaberi. Ntomini bagoite. Bochaberi nto kwenda tomo seri antivirus yo metante yi akwenda. Aye baba. Kwenda mubwaterimo amwakerimo igo amoseri. Antivirus yakengo. Ke Bochaberi. Amoseri. Mkwara mnata makuruka karna mote yantu. Tante ta kungainde. Como akagenda. Janga tenga ki. Mara fuera ne to ende to. Janga tenga tinda ko confess lakini ana ko rang nuwa te sida gete. Ota gete.
Otake to muntu gochikoita goso otake to muntu gochikokwanja. Omonto okung'anja. Onye gotake to muntu gochikoita tinkurwaniriri. Antivirus yaro. Antivirus nero muntu gochikoita orende buno otagete. Onye no muntu. Kimwanchete. Ero nalire goitwo abwanchani bwa yebo kurwa so goitwa. Abasajja mwe goika ba. Wi bama yakogubuya. Ikino muntu ngogwancha onkune na hango kune tegubuya. Tonyora bana babuya. Wana onye gotake to muntu gogwancha. Ndigereri. Gotake to muntu gochikoita na ko. Bono iraba na gwanchire nkiora nkore. Kosenkiorani. Je tinganchi tiko promise bintu bingi birabyo. Lakini karna wanchire. Weka ochikonyoro nga nona maskani ekenyoro nonyene chombe nkwira sino nonyene abasani bago balimu ariko kina nabwo bali banywomira batanyomiri nabakuchakotanga enyewe Paulina nanyora to mosaja. Ndata no muntu bode experience. Igo bono sino na around igaiga. Around ya mate ntera siarusi tukuna Bochaberi risabu akaya twangana situ. Bono wega nka anonka bono nche mwenyeji. Sawa lakini bono nche tukatora chitomera na Antivirus turagamba alafu manya gocha kote irichi. Mochiko kamba Antivirus igoro yane. Naende kwenda motaibu na kwantegi alafu manya gocha. Paulina. Abantu bari muntu onye sa gotema gokonyo tiganga bona bambalire gokonya kana njina atemire tigambwa to kasinge nje yakomaide. Ana Antivirus go kamuchiane gamo. Ike kana ngelinga kigo ko tuomere osarere orani reson omago chakorigia kena sikigere. Bona nje tinta itigo gokonya nainde. Bona gando ri Antivirus una gwatebire mokonyane mogambia igoro yana na gotebi. Lakini to irana ni gontebi. To irana ini. Ambayo ningira nkoira bosaigo. Tinko iranga nchiko kwakira kubolinga mwanga mbezo na Antivirus. Nibwate simu by the way. Antivirus na bwate simu. Tabwati. Nabwate. Okay, eya tu no mubora ko. Nabwate simu ene ko bweya o. Eya tu no mubora ko yo okwende oyo ngakia sa ko. Nya para ibere. Kwani Antivirus yabwate mpaka baboraka. Nkina gotebi ya kuwanja buno muboraka. Kusina baboraka na lete. No. Bochaberi. Kusina mubora ko ringina kina kyatu kunyongera Antivirus. Yona babwate tabii anje tuno mu MC baadaye MC akaja kamutika baadaye akasikia gasoka asigeta akaruba kachombe nanda karuororo umusachuri akakwa nerene tabii bien kumwa bwate akarwani isebyara akaminyokaga akacha kunywa Antivirus bona areritinge kwanza tali mu buraka areritinge uri no muntu takire gago kwa guchikutinde kwali sakanire tukyombe. Niko bona bana. Bono rende ntware kugenda tokonya Antivirus korwa sama gukabo. Omuntu natumire chinguru cyane, kibaza cyane, amarifane, obo ngaini bwonsi mbwate, kokonya Antivirus tari kokonyeka. Nayo chikotema. Tokos ogo chikokonya omuntu okweta ntindirema osanga kwa rimire ngena mbaye. Dikai, anoli koli kebuya. Ono njege ntokera kinko kara mono. Osanginta ke tokonya abantu bali ba uchigosira singenjo. Trochi ya sago tanga tumembo kwa mfano wake taribo na kana yesa chete nsije kotoria bantu bae tumeokolewa kwa neema tusindio anje tokokonya na kwa neema ono na mbenere yao ndio tukwasibiri Paulina ono Paulina anye ko tagata pado kwa na Antivirus nditonga kara simu egento kira kinko kwa tengelinga ki obwancha nitalinga no kuigwa nga kwaigura kantu gete obwancha no kwamua nanje nimeamua igaya tukwanya kunyoma experience nimbwate experience kiaki yoko nyoma na goseri yoko chia saba buraka baburaka tingo kuna egento kara tigangwa kere sime karo chiza cheikire ngopiki ngoenda nkoro kyubugima arafu kurwabu omu ochore ngano mubura kota takabo sino muanchani sawa sawa tena buta kanje kuja nanyu chisodo sawa ewa tera zinara anchune bikona gete yani muntu liyo konongo lakini anyway oseba kumorora mabira senja arwari to bana oseba no burwire bwa yatari
Okay, nanjue kanje pretend kurwa. Wakisii. Mumesikia kuhusu NDIZI TV? NDIZI TV. Go yourself into the YouTube and check out NDIZI TV. You know what we're talking about. Kama wewe ni Mkisii na hauja subscribe ndani ya NDIZI TV. NDIZI TV. Una mchezo sana.